أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bab keberatan maut dan kengeriannya. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah." Artinya, siapa yang suka bertemu kepada Allah, maka Allah suka menerimanya. Dan siapa yang tidak suka bertemu kepada Allah, Allah juga tidak suka menerimanya. Kerana seorang mukmin bila dalam sakatul maut mendapat kabar gembira bahawa ia diredai Allah dan akan mendapat syurga, maka ia lebih suka segera mati daripada lanjut hidup. Maka Allah menyambutnya dengan limpahan kurnia rahmatnya. Sebaliknya, orang kafir ketika melihat siksa Allah yang akan diterimanya, ia menangis dan enggan, tidak suka mati, dan Allah juga menjauhkannya dari rahmat dan akan menyiksanya. Sufyan As-Sawri berkata, hadis ini tidak bererti bahawa kesukaan mereka untuk bertemu kepada Allah itu yang menyebabkan Allah kasih kepada mereka. Bahkan bererti kesukaan mereka untuk bertemu kepada Allah kerana Allah kasih kepada mereka. Sebagaimana ayat yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah kasih kepada mereka, maka mereka cinta kepada Allah. Juga di dalam hadis, idza ahabbalahu abdan syaghalahu bihi, jika Allah kasih kepada seorang hamba, maka disibukkan dengan zikir dan selalu ingat kepadanya. Ketika Rasulullah menyatakan bahawa siapa yang tidak suka bertemu kepada Allah, maka Allah tidak suka bertemu kepadanya, sahabat berkata, "Ya Rasulullah, kita semua tidak suka mati." Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bukan itu. Tetapi seorang mukmin bila akan mati, datang malaikat membawa khabar gembira kepadanya apa yang dijanjikan Allah kepadanya, sehingga ia suka dan senang akan bertemu kepada Allah. Sebaliknya, orang kafir jika akan mati, datang malaikat yang mengancamnya dengan siksa Allah yang akan dihadapinya, sehingga ia tidak suka bertemu kepada Allah." Abu Lais dengan sanadnya dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kami boleh bercerita tentang Bani Israel dan tidak ada dosa, kerana pada mereka telah terjadi berita-berita yang aneh-aneh, iaitu yang ganjil-ganjil." Kemudian Nabi SAW menceritakan terjadi serombongan Bani Israel keluar sehingga sampai di perkuburan. Lalu mereka berkata, andai kata kita sembahyang di sini kemudian berdoa kepada Tuhan supaya keluar salah seorang yang telah mati di sini, lalu menerangkan kepada kami bagaimana soal mati, maka sembahyanglah mereka kemudian berdoa. Tiba-tiba ada orang telah menonjolkan kepalanya dari kuburan berupa hitam, lalu bertanya, "Hai kaum, apakah maksudmu? Demi Allah, saya telah mati sejak 90 tahun. Maka hingga kini belum juga hilang rasa pedihnya mati. Kerana itu berdoalah kamu kepada Allah untuk mengembalikan daku sebagaimana tadi." Padahal orang itu di antara kedua matanya ada tanda bekas sujud. Abu Lais berkata, siapa yang yakin akan mati, maka seharusnya bersiap sedia menghadapinya dengan melakukan amal yang soleh yang baik dan meninggalkan amal kejahatan yang dosa. Sebab ia tidak mengetahui bilakah datangnya mati itu kepadanya. Sedang Nabi SAW telah menerangkan pada umatnya supaya mereka benar-benar bersiap-siap untuk menghadapinya dan supaya mereka sanggup sabar dan tabah menghadapi penderitaan dunia. Sebab penderitaan dunia itu termasuk siksa dunia, sedang siksa dunia ini jauh lebih ringan dibanding dengan siksa akhirat, sedang maut termasuk dari siksa akhirat. Abdullah bin Mishwar Al-Hashimi berkata, seorang datang kepada Nabi SAW dan berkata,
saya datang kepadamu supaya kau ajarkan kepadaku ilmu-ilmu yang ganjil-ganjil. Ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dikau telah berbuat apa terhadap pokok ilmu?" Dia bertanya, "Apakah pokok ilmu?" Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah dikau telah mengenal Tuhan Azza wa Jalla?" Jawabnya, "Ya." "Maka apakah yang telah dikau kerjakan pada haknya?" Jawabnya, "Apa yang dikehendaki oleh Allah." Lalu ditanya, "Apakah dikau mengetahui apakah maut?" Jawabnya, "Ya." "Maka apakah persiapanmu untuk menghadapinya?" Jawabnya, "Masya Allah," yakni apa yang dapat dikerjakan. Nabi SAW bersabda, "Laksanakan itu sebenar-benarnya, kemudian kamu kembali untuk saya ajarkan kepadamu ilmu yang ganjil-ganjil." Kemudian setelah beberapa tahun ia datang kembali, maka Nabi SAW bersabda kepadanya, "Letakkan tanganmu di dadamu, yakni di hatimu. Maka apa yang dikau tidak suka untuk dirimu, jangan dikau lakukan terhadap saudaramu sesama Muslim. Dan yang dikau suka untuk dirimu, lakukanlah sedemikian terhadap saudaramu sesama Muslim." Dan ini termasuk dari Gharaibul ilmi, ini ilmu yang ganjil-ganjil. Maka Nabi SAW menjelaskan bahawa persiapan untuk maut itu termasuk pokok dari ilmu. Kerana itu harus diutamakan sebelum lain-lainnya. Abdullah bin Miswar al-Hashimi berkata, Rasulullah SAW membaca ayat ini bermaksud, maka siapa yang dikehendaki mendapat hidayat, dilapangkan dadanya untuk menerima Islam. Dan siapa dikehendaki oleh Allah kesesatan, maka menjadikan dadanya sempit sukar, bagaikan akan naik ke langit. Kemudian Nabi SAW bersabda, "Nur Islam jika masuk ke dalam hati, maka lapanglah dada." Lalu ditanya, "Apakah tandanya?" Jawabnya, "Ya, menjauhi dari tempat-tempat tipuan dan condong pada tempat yang kekal, dan bersiap-siap menghadapi maut sebelum tibanya." Ja'far bin Barqan dari Maimun bin Mahran berkata, Nabi SAW ketika menasihati seorang bersabda, "Pergunakanlah 5 sebelum tibanya 5, mudamu sebelum tuamu, dan sihatmu sebelum sakit, dan longgarmu sebelum sibuk, dan kayamu sebelum kekurangan yang miskin, dan hidupmu sebelum mati." Dalam pelajaran ini, Nabi SAW telah menghimpun ilmu yang banyak, sebab seseorang dewasa akan dapat berbuat apa yang tidak dapat dilakukan sesudah tua, dan pemuda jika biasa berbuat dosa, sukar baginya menghentikannya jika telah tua. Maka seharusnya seorang pemuda membiasakan diri berbuat baik di masa muda, supaya ringan baginya melakukannya bila telah tua. Demikian pula ketika sihat sebelum sakit. Seharusnya masa sihat itu digunakan untuk lebih rajin berbuat amal soleh, sebab jika telah sakit pasti lemah badannya dan kurang kekuasaan dalam mempergunakan harta kekayaannya. Demikian di masa lapang sebelum sibuk, yakni di waktu malam yang lapang, sedang di waktu siang sibuk. Kerana itu hendaklah sembahyang malam dan puasa siang, terutama di musim dingin, sebagaimana sabda Nabi SAW, "Musim dingin itu keuntungan bagi seorang mukmin. Panjang malamnya maka digunakan untuk sembahyang, dan pendek siangnya maka digunakan untuk puasa." Dalam lain riwayat, malam itu panjang, maka jangan dikau singkat dengan tidurmu, dan siang itu terang, maka jangan dikau gelapkan dengan dosa-dosamu. Demikian pula gunakan kesempatan masa kaya dah cukup sebelum masa berkurang dan miskin, yakni di masa dikau masih merasa serba kecukupan dan tidak berhajat kepada apa yang di tangan manusia.
dan terutama masa hidup sebelum mati, sebab setiap detik dari hidupmu itu sebagai permata yang sangat besar harganya bila dikau gunakan benar-benar untuk kesejahteraan dunia akhiratmu. Ada peribahasa Persia yang demikian artinya, jika kau masih kecil bermain bersama anak-anak kecil dan bila telah remaja lupa kerana banyaknya hiburan, lalu bila tua, lemah dan tidak kuat, maka bilakah akan beramal untuk Allah Ta'ala? Sebab bila mati tidak akan dapat berbuat apa-apa, bahkan semua amal perbuatan telah terhenti. Kerana itu harus dikau gunakan benar-benar masa hidup untuk segala sesuatu yang akan membawa keselamatan dunia akhirat, dan bersiap-siap menghadapi maut yang sewaktu-waktu akan tiba kepadamu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat malakul maut di dekat kepala seorang sahabat Ansar. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, "Kasihanilah sahabatku kerana ia seorang mukmin." Jawab malakul maut, "Terimalah kabar baik hai Muhammad, bahawa saya terhadap tiap mukmin sangat belas kasih. Demi Allah ya Muhammad, saya mencabut roh seorang anak Adam. Maka bila ada orang menjerit dari keluarganya, saya katakan, mengapa menjerit? Demi Allah kami tidak berbuat aniaya dan tidak mendahului ajalnya. Maka kami tidak ada salah dalam mencabut rohnya. Maka bila kamu rela dengan hukum Allah, kamu mendapat pahala. Dan jika kamu murka dan mengeluh, kamu berdosa. Dan kamu tidak usah mencela kami, sebab masih akan kembali. Maka berhati-hatilah kamu. Dan tiada penduduk rumah batu atau bambu, kain bulu di darat atau laut, melainkan saya perhatikan wajahnya tiap kali 5 kali, sehingga mengenal mereka lebih dari diri mereka sendiri. Demi Allah ya Muhammad, andaikan saya akan mencabut roh nyamuk, tiada dapat kecuali bila mendapat perintah dari Allah untuk mencabutnya. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat orang-orang tertawa, maka bersabda, andaikan kamu banyak ingat mati yang menghapus semua kelazatan, nescaya kamu tidak sempat sedemikian. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, banyak-banyaklah kamu mengingati maut yang menghapus semua kelazatan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kubur itu ada kalanya sebagai kebun dari kebun-kebun syurga atau salah satu jurang neraka. Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Ka'ab, terangkanlah kepada kami tentang maut. Ka'ab berkata, maut itu bagaikan pohon duri dimasukkan ke dalam tubuh anak Adam. Maka tiap duri berkait dengan urat, lalu dicabut oleh seorang yang kuat sehingga dapat memutuskan apa yang terputus dan meninggalkan apa yang masih tinggal. Sufyan As-Sawri jika ingat mati, maka ia tidak dapat berbuat apa-apa sampai beberapa hari. Bahkan jika ditanya masalah, hanya menjawab tidak tahu. Seorang hakim berkata, 3 macam yang tidak layak dilupakan oleh seorang yang sihat akalnya: rosaknya dunia dan perubahan-perubahannya, dan maut, dan kerusakan-kerusakan apa yang di dunia yang tidak dapat dielakkannya. Hatim Al-Hasham berkata, 4 macam yang tidak dapat menilai dan merasakannya kecuali 4. Harga yang dinilai kepemudaan tidak diketahui kecuali oleh orang yang telah tua. Harga kesihatan tidak diketahui benar-benar kecuali oleh orang-orang yang sakit. Harga keselamatan tidak dapat diketahui kecuali oleh orang yang terkena bala. Harga dan nilai hidup tidak diketahui benar kecuali oleh orang-orang yang telah mati. Abu Lais berkata, keterangan ini sesuai dengan hadis yang tersebut di atas. Jagalah 5 sebelum tibanya 5 lawannya. Abdullah bin Amr bin Al-Ash berkata,
Ayahku sering berkata, saya hairan pada orang sihat akal dan lidahnya ketika dihinggapi maut. Mengapa tidak suka menerangkan sifat maut itu? Kemudian ia dalam sakaratul maut itu sedang masih sedar akalnya. Saya berkata kepadanya, ayah, dikau dahulu hairan terhadap orang sihat akal dan lidahnya, mengapa tidak menceritakan tentang hal maut? Jawab Ammar, anakku, maut itu sangat ngeri dan dahsyat, tidak dapat disifatkan, tetapi saya akan menerangkan sedikit kepadamu. Demi Allah, ia bagaikan bukit ratwa di atas bahuku, sedang rohku seakan-akan keluar dari lubang jarum, sedang dalam tubuhku seolah-olah ada pohon duri, sedang langit seakan-akan telah rapat dengan bumi, sedang saya di tengah-tengahnya. Hai puteraku, sebenarnya aku telah mengalami 3 masa. Pertama, saya kafir dan berusaha benar untuk membunuh Nabi Muhammad, maka alangkah celaka diriku sekiranya mati pada saat itu. Kedua, kemudian aku mendapat hidayat sehingga masuk Islam dan sangat cinta pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga saya selalu diangkat sebagai pimpinan pasukan yang dikirimnya. Maka alangkah bahagianya sekiranya saya mati ketika itu. Niscaya saya akan mendapat doa restu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketiga, kami sibuk dengan urusan dunia. Kerana itu saya tidak mengetahui bagaimana keadaanku di sisi Allah. Abdullah berkata-kata, maka saya belum bangun dari tempatnya sehingga mati di saat itu, rahimahullah. Syakik bin Ibrahim berkata, orang-orang sependapat dengan aku dalam 4 macam, tetapi perbuatan mereka berlawanan. Pertama, mereka mengaku sebagai hamba Allah, tetapi berbuat seperti orang yang merdeka bebas. Kedua, mereka mengakui Allah menjamin rezeki, tetapi hati tidak tenang bila tidak ada kekayaan di tangan mereka. Ketiga, mereka berkata akhirat lebih baik dari dunia, tapi mereka hanya mengumpulkan harta untuk dunia semata-mata. Keempat, mereka mengaku pasti akan mati, tetapi berbuat seperti orang yang tidak akan mati. Abu Darda atau Salman Al-Farsi atau Abu Dzar radhiyallahu anhu berkata, 3 macam mengagumkan daku sehingga daku tertawa, dan 3 yang menyedihkan daku hingga daku menangis. Adapun yang mentertawakan, pertama, orang yang panjang angan-angan hidup padahal ia dikejar oleh maut dan sama sekali tidak memikirkan akan mati. Kedua, orang yang lupa terhadap maut padahal maut tidak lupa padanya. Ketiga, orang yang tertawa padahal ia belum mengetahui apakah Allah redha padanya atau murka. Adapun yang menangiskan daku, pertama, berpisah dengan sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Kedua, memikirkan dahsyatnya maut bila tiba saatnya. Ketiga, memikirkan kelak bila berhadapan kepada Allah akan dipitahkan ke mana daku ini, apakah ke syurga ataukah ke neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, andaikan binatang-binatang itu mengetahui tentang mati sebagaimana yang kamu ketahui, nescaya kamu tidak dapat makan daging binatang gemuk selamanya. Abu Hamid Al-Affaf berkata, siapa yang sering ingat mati, maka dimuliakan dengan 3 macam: segera bertaubat dan terima terhadap rezeki, tidak tamak dan tangkas beribadat. Sedang yang selalu lupa akan mati terkena akibat 3 macam: menunda-nunda taubat dan tamak dalam rezeki dan malas beribadat. Nabi Isa AS biasa menghidupkan orang mati, maka ditegur oleh orang kafir, jika hanya dapat menghidupkan orang baru mati, kemungkinan belum mati benar orang itu, maka cuba hidupkan orang yang dahulu-dahulu itu. Nabi Isa AS berkata, kamu pilih sendiri siapa yang kamu minta saya hidupkan.
Mereka berkata, hidupkan Sam bin Nuh alaihissalam. Maka Nabi Isa pergi ke kuburnya dan di sana sembahyang 2 rakaat dan berdoa kepada Allah. Maka Allah menghidupkan Sam bin Nuh, sedang rambut kepala dan janggutnya telah putih. Maka ditanya, mengapa kamu berubah pada hal waktu itu belum ada uban? Jawabnya, ketika saya mendengar panggilan untuk keluar, saya kira hari kiamat, kerana itu rambutku langsung menjadi putih kerana ketakutan. Lalu ditanya, berapa lama dikau mati? Jawab Sam, sejak 4,000 tahun dan belum hilang rasa pedihnya maut. Tiada seorang mukmin mati melainkan ditawarkan kepadanya kembali hidup di dunia, tapi ia menolak kerana beratnya sakaratul maut, kecuali orang yang mati syahid. Mereka tetap ingin hidup kembali ke dunia untuk berperang dan mati syahid lagi, sebab mereka tidak merasakan sakitnya sakaratul maut, juga kerana merasakan kebesaran kehormatan orang yang mati syahid di sisi Allah. Ibrahim bin Adam ketika ditanya, mengapakah dikau tidak mengajar? Jawabnya, saya masih sibuk 4 macam. Bila selesai urusan 4 itu, saya dapat mengajar. Ditanya, apakah yang 4 itu? Jawabnya, yang pertama, saya sedang memikirkan Yaumul Mithaq, ketika Allah menentukan anak Adam. Mereka ini untuk syurga dan mereka ini untuk neraka. Saya tidak mengetahui termasuk golongan yang mana saya ini. Kedua, saya memikirkan kejadian manusia ketika di perut ibunya, ketika akan diberi roh dan malaikat disuruh mencatat untung atau celaka. Saya pun tidak mengetahui dari golongan manakah saya. Ketiga, nanti malaikat maut datang kepadaku lalu bertanya kepada Tuhan, apakah roh ini digolongkan orang muslimin atau bersama orang kafir? Saya pun belum mengetahui bagaimana jawab Allah kepada malaikat itu. Keempat, saya berfikir tentang ayat Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Berpisahlah kamu hari ini, hai orang yang durhaka. Saya belum mengetahui dalam golongan manakah saya ini. Abu Lais berkata, sungguh untung orang yang diberi Allah pengertian dan disandarkan dari kelalaian dan dipimpin sehingga berfikir bagaimana akhirnya bila mati. Semoga Allah menjadikan penghabisan umur kami dalam kebaikan serta mendapat kabar gembira, sebab orang mukmin pasti mendapat kabar gembira ketika mati, iaitu dalam ayat innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu an la takhafu wa la tahzanu wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang beriman percaya benar-benar kepada Allah dan Rasulullah, kemudian tetap istiqamah dalam menunaikan kewajipan dan meninggalkan larangan, istiqamah dalam kata dan perbuatannya, mengikuti benar-benar sunnatul Rasul, maka akan datang kepadanya malaikat menyampaikan kabar gembira, kamu jangan takut dan jangan susah, dan bergembiralah kamu akan mendapat syurga yang dijanjikan kepadamu, sebagaimana diterangkan oleh Rasulullah SAW. Kabar gembira itu 5 bentuk. Pertama, untuk awam mukminin diberitahu, jangan takut, kamu tidak akan kekal dalam neraka, bahkan kamu tetap akan mendapat syafaat para nabi-nabi dan orang-orang solehin. Dan jangan sedih atau berduka atas kekurangan pahala, dan kamu pasti masuk syurga. Kedua, untuk orang yang ikhlas, kamu jangan khawatir kerana amalmu telah diterima, dan jangan sedih terhadap kurangnya pahala, kerana kamu pasti mendapat pahala berlipat ganda. Ketiga, untuk orang-orang yang taubat, kamu jangan khawatir terhadap dosa-dosamu, maka semua sudah diampuni, dan jangan sedih terhadap pahala, pasti kamu dapatkan atas amalmu sesudah taubat. Keempat, untuk orang-orang zahid, kamu jangan khawatir mahsyar atau hisab, dan jangan berduka sebab tidak akan dikurangi pahalamu yang berlipat-lipat ganda itu,
dan terimalah khabar gembira bahawa kamu akan masuk syurga tanpa hisab. Kelima, untuk ulama yang mengajarkan kebaikan pada manusia, kamu jangan takut dari dahsyat hari kiamat dan jangan berduka sebab Allah akan membalas amalmu dengan syurga, juga orang-orang yang mengikuti jejakmu. Dan sungguh untung orang yang mendapat berita gembira pada ketika matinya, sebab berita gembira hanya untuk orang mukmin yang baik amal perbuatannya. Maka turunlah malaikat kepadanya lalu bertanya, siapakah kamu? Kami tidak melihat muka yang lebih elok dari kamu dan yang lebih harum dari baumu. Jawab malaikat, kami dahulu kawanmu yang mencatat amalmu ketika di dunia, dan kami juga menjadi kawanmu di akhirat. Maka seharusnya bagi orang yang berakal sedar dari kelalaiannya, dan tanda kesedaran itu ada 4. Pertama, mengatur urusan dunia dengan tenang dan merasa masih banyak waktu. Kedua, memperhatikan urusan akhirat dengan cermat dan sungguh kerana merasa waktunya mendesak dan tidak dapat ditunda. Ketiga, mengatur urusan agama dengan rajin-rajin mencari ilmunya. Keempat, bergaul dengan sesama makhluk dengan saling nasihat dan sabar. Dan yang paling utama ialah orang yang mempunyai 5 sifat. Pertama, tekun beribadat kepada Tuhan. Kedua, sangat berguna terhadap sesama manusia. Ketiga, semua orang merasa aman dari gangguannya. Keempat, tidak iri terhadap hak orang lain. Kelima, selalu bersiap untuk menghadapi maut. Ketahuilah saudara bahawa kami dijadikan untuk mati dan tidak dapat lari daripadanya. Firman Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Engkau akan mati dan mereka juga akan mati. Dan firman Allah, qul lan yanfa'akumul firaru in farartum minal mauti awal qatl. Katakanlah, tidak akan berguna bagimu lari menghindari maut jika kamu lari dari mati atau perang. Kerana demikian keadaannya, maka kewajipan seorang Muslim harus siap-siap benar untuk maut sebelum tibanya. Firman Allah, fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Inginkanlah mati jika kau benar-benar dalam imanmu. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. Dan mereka tidak akan ingin mati kerana mengetahui amal kejahatan dirinya. Dalam kedua ayat ini nyata Allah menjelaskan bahawa seseorang yang benar-benar iman dan ikhlas kepada Allah tidak gentar akan mati, bahkan rindu kepada mati untuk segera bertemu kepada Tuhannya. Sebaliknya, orang munafik ia akan lari dari maut kerana merasa amal perbuatannya sangat buruk. Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, saya suka kepada kemiskinan kerana itu sebagai tawaduk merendah diri kepada Tuhanku, dan daku suka penyakit sebab itu sebagai penghapus dosa, dan saya suka kepada mati kerana rindu kepada Tuhanku. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, tiada seorang yang hidup melainkan mati itu lebih baik baginya. Jika ia baik, maka firman Allah, ma indallahi khairul abrar. Apa yang disediakan oleh Allah lebih baik bagi orang yang bakti taat. Dan bila ia durhaka, maka firman Allah, innama numli lahum yazdadu isma walahum azabun muhin. Sesungguhnya kami membiarkan mereka supaya bertambah dosa, dan untuk mereka bersedia siksa yang sangat hina. Anas radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, mati itu bagaikan kenderaan seorang mukmin. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bertanya, siapakah mukmin yang utama? Jawab Nabi SAW, yang terbaik budi akhlaknya. Dan mukmin yang manakah yang terkaya? Jawabnya, yang banyak ingat mati dan baik persediaannya. Nabi SAW bersabda, orang yang sempurna akal ialah yang selalu memperbaiki dirinya dan beramal untuk bekal sesudah mati. Sedang orang yang bodoh ialah yang selalu menuruti hawa nafsunya dan mengharap pengampunan Allah, yakni tanpa amal. Semoga apa yang kita dengar dapat kita ambil pelajaran dan disampaikan kepada mereka yang tidak hadir dalam majlis ini.
Semoga dapat taufik dan hidayah. Ditutupi dengan tasbih kifarah subhanallah dengan surah Al-As. Subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.